Цу чу йолу Ӏийса мила ву? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Уггаре хьалха Дагестан чу боьдучу хенахь хӀокху чуьра догӀна, иза фатва лучу хенахь, цигахь фатва делча цхьаъ ву-кх догӀна. Ас сийсаз сайна догӀна, БайӀел тафсир хьавалийнера, хьо Ичкери муфти йоцуш вара догӀна, хӀоттина тхан Дала хьаваьккхинчу хенахь. Масхадов гӀала. Хьуна дага вогӀий, цу чу йолу Ӏийса? ВогӀу дела. Ша догӀна Гилаевс вахийтинера, Арсанов ваха, оцу чохь вовшахкхетча а вахийтинера ша, цигахь вовшахкхетча, Масхадов оцу чохь вовшахкхетта а бара. Уггаре хьалха уьш поддержать бинарг цу чу йолу Ӏийса ву-кх. Дагестане Баудинцин догӀна, Дагестан чу боьдуш, и гӀазот ду аьлла вахийтинарг и ву, Нохчийчохь Урус-Мартан чу ара ца волуш Ӏийнарг и ву. ХӀун ГӀалгӀайчохь догӀна законаш Российский Федерация действовать деш дац догӀна. Ду Дела ваханара. Массо а меттахь. И нах, и боьха хӀумаш догӀна, царна догӀна, маьждигаш дӀа а делла, цаьрга хьехамаш а бойтуш, Ӏайш ю, Ӏайш яц. Боьха хӀумаш ю, боьха совцор ю, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, совцор ю догӀна. Совцо ницкъ бу, валлахӀи, бу-кх. Цхьа а шеко йоцуш догӀна. И санна йолу боьха хӀумаш догӀна, тахана царна тӀаьхьахӀиттина вай кегий нах бу.